Noj qab nyob zoo na. Hnub no kuj tuaj txog rau ntawm lub zos Nab Toob nyob rau moos Veev Xais ntawm no yom. Ces kuj ho tab tom pom ib tug phaw nyuj ntawm no yog nyuj pav na, nyuam qhuav yuav los txog kiag noj hmo tsaus ntuj xwb. Tus no yog nyuj nyob rau sab Xam Xoj, nyuj nyob rau sab Xam Xoj. Tiag tiag ces lawv yuav los mus rau sab Moos Moj kiag, nag hmo nyuam qhuav mus yuav pem Moos Moj los txog ntua tom lees yom. Yog ib tug nyuj loj heev na, duav ces ntev yog 5 dos txhais nkaus na, 5 dos txhais nkaus, ho yog ib tug nyuj loj, siab li pab mas li 1 mev 50, siab li 1 mev 50 na, siab 1 mev 50, ho piv kiag ntawm lub pab mas 1 mev 40, 1 mev 50 ntawd, ho txij kiag ntawm lub ntsov los mus ces twb luag 1 mev 50 tawm li na, loj heev li, yog ib tug nyuj uas loj thiab nchav tiag tiag na, ntab mas dai vias xwb na no na. Hais lub ntev, ho lub tsos yog 1 mev 95 yom, lub tsos tab raws li hais ntawd, ho ntev yog 5 dos txhais na, ti nkaus nram hauv paus kwv tw ntawd. Yog ib tug nyuj uas loj tshaj plaws thiab zoo nraug tshaj plaws li yom. Ho tus nrad kuj yog ib tug nyuj nyob rau hauv zos no xwb, yog me nyuam nyuj nyuam qhuav loj no xwb thiab, nyuj pab mas li 6 xyoo tawm, yog luag 7 xyoo ntawd xwb yom. Tus ntawm no kuj vim yog nchav thiab zoo nraug tas tas na tus no na. Ob tug kub mas yeej ntseg ntsos ho zoo nraug ntxiag xwb na, yog tus me nyuj liab yom. Tus no yog ib nyuag yau zog tus nyuj pav pas tas ntawd, tiam sis mas yeej zoo nraug kawg kiag li na. Sim mas yog tso nrau mas xyov li lauj, tus pem tseem yuag zog yuag zog thiab tsis paub yuav li cas li lauj tus pem os. Ntawm no ib khub nyuj uas zoo nraug kawg kiag na, thiab tus nram no ib nyuag yau zog yom. Sim mas muab luj ces nqaij los tam sim no ntshe tus pem tej zaum ntshe tseem hnyav zog rau qhov hais tias tseem yuag los loj dua ne yom. Nyob rau ntawm lub zos Nab Toob no kwv tij neej tsa sawv daws puav leej yug nyuj sib nraus na, yug nyuj ua kev lom zem, ib tug tau kiag nyuj tshiab los no xwb ces kwv tij neej tsa sawv daws yeej tuaj mus ncig saib xyuas ua kev zoo siab yom. Tus no yog ib tug nyuj loj kawg kiag na. Nej ntsia kiag tus tswv ntsia los mus rau tus nyuj xwb ces nej paub tias tus nyuj no loj npaum cas yom. Thaum tsa kiag taub hau no ces yeej siab yog yus lub taub hau. Tsis rau di. No yog nyuj kwv tij yom, tus nram no yog tus kwv tus, ho tus pem no yog tus tij laug tus na. Tus pem no nchav tas tas li kuv hais, thiaj tseem hais yog tias pub kom rog kom khov kho mas ntshe peb cov no xwb ntshe yuav cab tsis tau. Nyob rau ntawm lub zos Nab Toob ntawm no kuj yog ib lub zos uas xis nyob kawg kiag na. Nyob rau ob cag ob ncig los kuj muaj xyoob muaj ntoo loj tsawm loj. Sab tim no raws li pas tag nrho ib tug kwv tham mas mus zoj tib pliag tim cov hav ntoo tim no xwb ces yeej tau me nas me noog yuav nas txheeb nas ncuav li na. Sab tim no no lawv yeej yam nkaus na. Ua, loj lawm. Pem no kuj muaj ze li ntawm yuav luag 108 Hmoob nrog rau Poom yam nyob ua ke rau ntawm lub zos ntawm no. Yog saib sab maum los mus rau sab xis, saib sab xis los mus rau sab maum ces yeej zoo nkauj sib xws nkaus li na. Nyob zoo a. Loj, loj thiab nchav tas tas. Saib tog pob tw tuaj ces txaij nraug zeem cuag ib tug txiv laug tsov ntag. Tus no ces kab hais tias cov nyuj twg los ntsib ces lawv yeej ntsia cuag tus txiv tsov ces kab tias swb tshua tus li ntag na. Kab hais tias tus nyuj no yuav tsav yus lub koob lub npe lawm tseb rau 10 xyoo tom ntej no ntag lauj. Luaj no mas tso sib nrau mas txawj mas tab tom pais luaj pais luaj tshav xwb. Cov no ces tsis nrau, tsis yog nyuj nrau ntxov li os, nyuj nrau no sib twv li os. Kuv coj nej los saib tus nyuj pav no li no. Tso muaj sij hawm no ces kuv mam li ho pab nyam nyam thaij cov me nyuam ntsuag nyuj nyob rau ntawm no tso rau nej sawv daws tau saib ntxiv yom. Sawv daws nyob zoo.